my god, 50 Cent. Hello baby nigga. Yo man. Yo motherfucker. Yes motherfucker. Waya nurabe. Oh! Brava wewe. Soyo none. Murabe neza. Ukweko. Nirubesha. Uyu niwe yaguteye inda. Kane umukobwa giye ko yanyankiye kundaba ngira wamubonye wa muntu ngira nusubira kundenza induru ndakubwire Dodo ndakubwiye numiwe mana yanje we wari misine juru kumbe we Dodo ni birebire kandi nzokubwira uzombwira gute kandi je tuvanye ku muganga ndiga nanje shaka kumenya ukuri Dodo mba ndakubwira nshino guhisha urazi wa muhungu uramwibuka wawe undigeze kuza dusanga turi kumwe nayo ko ndoza ivyombo uramwibuka ho reka ndamwibuke wa muhungu wa wundi ho nyene yaciye wacusiga turi kumwe mama nawe ucuragenda okay ndamumenye nujyo nyene yaguteye abazamvirize nabyo nzi ko ari byo wazi bapfumu bikigiye n'ababeshi none jewe ujya mufumu katigeza mbesha wombwira ko yakubwiye ibinyoma bajya bapfumu nabinzara sibyo ari gihe usanga bashaka kubesha yanyeretse ifoto yujya naje cyo nakubwiza ukuri wa mukobwa Dodo naco no guhisha ugiye mugu jewe ntabwo tuzinanye ndamubona kujya nyene na nubwo twigeze dukundana hama wombwira gute ngo inda ngo niyiwe gute wombwira ko yakubwiye ibinyoma gute wasanga yakubwiye ukuri none two bifata gute je two bigenza gute je nagutwaye ku muntu nizeye Dodo je sinashobora kwike kurya muhungu naho tuzinane ndamubona kujya nyene sivyo uwo nikikaje nikikujya baye biyake ujye papa yafungishije urumva je kuvuga ati ngo ndiko ndike kurya nibishoboka we ngo tugenderekana nivyo hama je nzo nyimbariwe nzobimenya ngo tugende sawa Oti. Sister. Hey. Oh, karibu. Wow. Karibu. Asante, thank you. Naenda kukumbuye kweli. Nao wabaye rugangi. Sichana ariko sichana. Mama yarihuse gufa kweli. Sister nanyuse mama n'uburyo namukundaga. Nukuri ndakuravye numva umenga yaba mama kiriho karaba ingene. Skari. Bakujije. Njo byose bigira imana. Ariko ufite agashusho ka mama cyane. Iyo ndakuravye muranumva umutima wanjye utera. Erega nije mama wawe usigaranye. Bien sûr, nkuko nyine. Akuzaziranyita mama. None grand sœur Louise uri mama nyene koko ngize ikibazo nza kuri wewe, ngize umunezero nza kuri wewe. Byose ni wewe mbandabike. Ego kabisa. Kandi abisaba Imana vreme kunzigamira. Ayandi makuru none. Ego ni meza. Hama sister. Cyatumye nza ngaho kuraba. Kweli nenda gukumbuye. Ariko
ufise n'ikindi vraiment nshaka kukubwira hajya ngo abarundi barayamaze ngo ukibabaje umutima kizindura amaguru niyo mpamvu ndi ngaha je sister hagize isanganya yo kundi eti nisanga ry'urukundo rimeze gute jewe ndafise umukobwa nkunda tubana mu bijya bice by'iwacu ariko Who's that? I am coming, man. Oh my god. Oh, motherfucker. Ndakufashiki? Ni sawa kwanza. Yes, it's good, man. Baby yake. Ko wahindutse. Yeah, no. Reka kunkurako. Jesse ntuba n'ibikere. Urumva? Igira rero ikikuzanye nganda kese. Warahindutse bashe. Ibisana. No, umugenzi wa 50 cent ndakesera. Ureke guhinduka. Ha? Ubugire nsigaye. Tureke ivyo. Igira kujya nganda. Musaba baby yake. Bugera nje gusaba imbabazi. Naho bijya byashitse ubona turagufungisha. Babiza abavyeyi barakara kandi papa wanje uramuzi. Umuntu yikaza afise ishavu bijya byarashitse no kwicambe manje gusaba imbabazi. Baza ko watubabariye. Ko bijya ibintu byavuye nyene urabibona kandi nta muvyeyi yobyihanganira. Bugiye hagira ndakubwiye bayibeke nije nagizemo uruhara kubera ni bagufungura. Papa yashaka ngo ugume. Matoma. Nibisange. Hasanzwe ari muhira. Naye byatushikiye. Byabaye. Twizere ko Imana ishoboye. Byose bizohera. Si byose? okay sanzwe nzi yuko wahari muhira naho bijya byose byashitse niko nagerageza kubyikura mu mutwe nta kibazo from abirimo ni kubyibagira nta bundi buhinga na cyane hama papa kaneza bijya hari ibintu misi yose guma niko ndiyumvira kuma ndavyumvira sinzi ko ari byo sinzi yuko bara Jesse ndabitahura gose ujya bahe ugerageje kuraba kwanza aracari muto aracari muto bahe rero jewe sinumva yuko bahe yoja kwa kaneza amuterinda ugerageje no kuraba bahe kwanza aracari n'umusazi mu mutwe umenga ntakwije neza ibiyayura mutwe byaramwishe sinabitahura neza rero sinzi yuko aha amubabanye yuko hari umusore baba bakundana canke bagendana uwo musore akaba yamuteye ndaje nakeneye kubimenya neza ko bara ni uri se wiwe abahungu bose bama bashikanga si ukuvuga ati ni jeje nyene namashikanga haro abasore benshi ko ndabizi uko barabya n'umukobwa nta bahungu rero bo bakundana basi Toma nagerageje gukurikirana mu kiganiro wagize ijambo kurindi kandi ni byiza cyane ivyo wayaze uvuga ngo bahebe yake n'umusazi bahebe yake s'umusazi muri bya musazi byiwe muri bya bugugu bw'umubona umenye neza na neza yuko ubugugu nk'umugabo ari bwo buryo bwiwe muri byo byose birashaka kumutuma akora n'ivyo kuranyu kandi nango kubagendanya na kaneza narinzi wewe ko naho narinzi uribuka n'imbere yuko ndakumenya nuko wemeye kuzobiki Islam ntako nakoze umukobwa yaranyanze agoma ari kwa kundi nyene rero sister
gusa amato nsumira umwana w'umukobwa yoba afise imbanyi. Ndibaza muri ibyo sinovuga byinshi, ariko ukore uko ushobora kose ujya mukobwa ndamuronye kuko niryo tiro ryanje. Nijya imbere uwo mukobwa uramukunda? Sister suko mukunda gusa naramufiriye. Nagomba ndakubwire nka mutoyi wanje, uruno mwanya je mpari ndi nka mama, kuko nta wundi mama ufise atari jewe. Murumuna wanje igihe turimwo ngo wamare ndagikwibutse, gukunda ni vyiza kandi urakuza urageze mu bihe. Ni ukuvuga ngo umukobwa ntumurabe kubw'inyuma. Baba barayamaze ngo ubwiza bw'umukobwa si mu maso ni ingeso. Namba wararavye ingeso ukabona ni sawa mukavugana, ndagushigikira, shobora kugwanya ku rukundo biragoye kurugwanya. Rero ngiki kintu ngiye kukubwira, kugenda tukajana ndi ntegerezwa kugenda uko nta wundi ufise atari jewe. Ubwa mbere aba ari umukobwa yubaha Imana, akunda Imana, umwumvishe gusenga, niho urugo rwanyu ruzogira iki, ruzogira amahoro. Uranyumva, uri imfuvyi, nta mama dufise na papa dufise. Ejo ntuzoze kuyorora umukobwa mwibarabara, wabonye agapantaro, wabonye akajipo, hameje ngo vyanke ko mu bana. Uve mu marira yuko twabuze abavyeyi, winjire mu marira y'umukobwa. Ngombye kuvuga yuko umurabe neza ko ari umukobwa yubaha Imana, akunda Imana. Nanje ico ngiye gufata, nzogenda kuvugana nawe, nganire nawe, ndanamwigishe ingene yobandanizaho gusenga gushika mukoze ubukwe bwanyu. Ndagushigikiye musaza wanje. Umunezero wawe no munezero wanje. Wow. Urakoze cyane sister. Ndabigushimiye cyane, wamumba hafi. Vraiment ugerageza kundemurura yo ndemereye. Sister ndabigushimiye cyane. Ariko ndacafise ikibazo kiracari hahandi nyene. Umwana w'umukobwa kubera mu mwanya biragoye. Basi ntabwo turi no mu rukundo. Sinzi nawe uzohera hehe kubera tangura kumubwira, ariko ndizeye koko ntiyakubona. Nigega yacho office azucabona ko jewe naragati kirebanga. Ndagukunda mutoyi wanje. Imana ikunzigamire kabisa. Amen amen. Ngomba ndakwizeza, ndasizwe amavuta n'Imana. Igikundiro n'igitinyiro nagihawe na Yesu wanje. Ndakwijeje ko jewe nzovugana nawe kandi azonyumva, ibintu byose bizogenda kaburago. Wow, Imana ishimwe. Aho wamurose ko abishikirije wamurose. Urakoze. Ntugire n'ubwo bana buto. Mbo je ndibazana kibazo aho wamaze kuvuga uko byo ubuzima bwanjye bwamaze guhinduka. Ico ni cyambere ampawa twigeze gucamwo ibintu biri simple tu man. Kuko ufise ama argent, urumva ni ibintu biri simple, you know. Rero ibintu nkabigeje ibintu narabivuye mu magafaka, urumva. Rero sinzi kandi urabara ntinzu narahinduye bantu heza, ibintu by'ubujinga nkabigeje naramaze kubiheba. Rero ico nabona ko ntamabu yo kubisubiza inyuma bige yo vyihoza gusa. We gusa mbico ikikuzanye ngaha ndagufashe kandi umenye uko uragenda. Shabaye ibiyaki. Cambe ndagushimiye ko wabyihanganiye kandi umva warabyibagiye. Nibaza ko atubabari nkuko bivuze. Hama kindi baye ibiyaki ubweje ari ikintu nashaka kukubaza. None baye ibiyaki amabazi kandi umbwize ukuri. Urabizi na wundi umuntu nobaza keretse wewe kandi umbwize uko ndabizi urazi ukuri aho kuri kandi uwo bukoze umbwije ukuri. None baye ibiyaki ubwiye imbanyi mfise niyo bari iwawe. Baye je sinzi ukuntu ubona naratwaye iyi nda. Uwo mu muco w'ibi bintu baye ibiyaki ushobora ko mu muco w'ibi bintu ko je sinzi ukuntu natwaye inda. Ariko inyuma y'ibi mbe wobubizi wowe ushobora ko mu muco w'ibi bintu aho uvuze neza cyane.
reka tuje mu bintu bya seriye tuvuge turi seriye no hama ugize neza cyane ariko icyo mwagize ndibaza muguma mwicuza ivyo mwakoreye kunshira je umuntu nk'umugabo ega ndi muto sindi gito urumva ariko rero kuvyerekeye iyo nda yawe ukuntu wayitwaye naje navyonze kuko cyagiye je naragize narakubwiye ko narakuzimanye neza akanyama agafana kandi narakubwiye neza ko atakosa nagize muri bijya hama kuvyerekeye kandi ndabona irakuze aho ni sawa mbega uri umuntu akuze urafise ubwenge bukwiye urashobora gusubiza ubwenge inyuma ukiyumvira ati eske byageze gute cyangwa nito umujya mu kuri wanje yoba yagize ivyo bintu Jesse mbona ivyo muguma koza byaraheze no papa waguma avuga ati ko ashaka ko ndagushira mu nzu reka dani gushaka ko zoguma ndagukubita imisi yose je ndacyari imbuto ndakese since zoguma ndagushura amakofi niba ari byo ukeneye kuko Jesse nkuna nawe ibi ufise igisura ngo uri gifyira Jesse mo je n'ukuri Jesse mbona icyo nuko ariko reka dufate uko nyene wowe cyo bifata we kubwiwawe wiyumvira ko ari inde none baby yake wowe utabizi byo menyande none kaneza naje ndakubaza wowe utabizi je no bimenya gute ama bareke betubireke ama ndakubaze hajya nije imbere ubumuzi nije imbere wahe nije imbere magazine cyane oya n'umuhungu yirabura mugufi nyene imwesha kwafukuna none no bagwa mu byanyu umutwe ivyo nshaka kubimutuma ndize ivyo nakwishura byumvise gusa ari bitatu twarayazi na mama wawe shaka ko kijya kibazo ca Kaneza nabaye biyake itorogwe nyusha naho biruko je sindemera neza cyangwa sindavyizera neza yuko bahe ushobora kubuza ivyumviro na Kaneza gusa nkuko wabimbwiye reka tuvyizere tubirindire muzoshobora gusha ko bazoshobora kubitunganya neza reka tubirindire ariko gusa jewe sindabitahura neza kucerekeye iryanda mbona umenga hari ikintu kinyegeje inyuma ntaramenya neza ariko nkawe nk'umuvyeyi nibaza ico kintu muzogerageza kwanza kukiraba neza reka dusenge to Imana izatugaragariza ukuri aho uzi mugufi yimwesha kwafukuna okay hama nyimba tawuzi reka tuvyihoze bireke bireke basi hama sawa rero gusa baby yake reka tuje muri cya kibazo cya kindi kije cha papa yamyera aravuga ryari ujya baby yake ona ukuri umukristo kwanje nakaba ari mu mizima hajya ubibaza we hajya ko papa ashaka kukwemera gutwara je utinjiye idini bisaba ko duca winjira idini rya papa idini oh my god okay idini bo idini y'abayisilamu kwambara idini y'abayisilamu wambaye ikanzu cyangwa ipantaro cyangwa kiboro man na kibazo je kwinjira idini na kibazo gusa uburyo cash man niyo yava ingora gatoya niyo yava ingora gatoya kwinjira idini je na kimwe kuko nubu sigaye mbona tumva turazinanya 50 cent akaba ari umuziki kandi guma mbwira ati ko ko agomba zino kandi niwe umengo umugabo ucurundira amahera jezo cyo ndagukwa neza uzane makeya nzana yandi ndagukwe kandi amadolari 50 zo bari hajya na kibazo ama uzo gukubita ka booster naje ngubita kandi baby yake uyi na kibazo niga booster gusa ka booster ni sawa ugakubise hariya ubuzima buca bugenda ari paradise man hero ni sawa kandi ngene ubifitiye agasura nk'igikere ajya ni bo okay hama baby yake hama je twazingira bimvise saje nagomba gutahangira nkukene biduce bimenya umuryango okay of course man
Ndabona warateye imbere kweli warimutse. Ni noma man. We poa. Utera imbere gusa. Gende bien. Kwinjiridi. Bosa. Ubita dakazu. Kwinjiridi. Wa. Ubita dakazu. Yes my nigga. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Nigga man. 50 Cent, where are you? I don't know, yeah. Naitwa na Isaka Nyarukundo. Isaka Nyarukundo. Sasa mtu anafanya ajali ya mapenzi. Hii ni kama vile nitaka kudirect lakini nimeshinda kidogo. Sinema wanafanya ajali ya mapenzi. Nitamka roka na batuta kwa. Problem noma sana hizi. Anaweza kula. Anaanza kufanya nini? Mimi haijaenea kama nitakuwa na mke kwa sababu mimi ningali msori. Daktari msori ndani. Msalimu katikati. Baba nakubali baba. Ni kwamba filamu inaitwa Isaka Nyarukundo. Ukipenda kuifuatilia tu kwenye channel yetu YouTube yetu inaitwa Inyishu Media kasisao jamani. Kuna tukapo. Afi inaendelea hii. Kweli. Wow. Hapa ndo Beatrice yenyewe. Yeah. Oh, motherfucker. Hapa wazazi ya buru. Dodora. Who's that? Oh my god. Sawa baby yake. It's good man. Nakufashiki. Yes, of course. Mbira rero ivyo ukeneye. Amakuru y'isipanze byo muzigana. Ababizi. Ese ndabizi. Amakuru y'umukashura yazi. Si byiza ko yavuga kandi. Amakuru mukomeze toka mukashura. None, uko siko. Sio